Do, saluton al ĉiuj. Ni estas ĉi tie ĉi-vesperon por priparoli pri la Esperanto-movado en Apulio dum la lastaj jaroj, ni diru. Do, ni havas kun ni Walter kaj Michele, vi poste pli bone ekscios pri ili. Kaj fakte ni tuj komencu, ĉu ne? Ni povas komenci per Walter. Walter, kiu vi estas? Mi estas Walter. Saluton al ĉiuj. Mi estas studanto en Eŭropa Juro. Mi estas apulano kaj mi vivis en Apulio antaŭ iri al Trento por studi ĉe la altlernejo, universitato, kaj poste mi venis ĉi tie en Belgujo, kie mi nun studas ĉe la Kolegio de Eŭropo. Kaj jes, ni kreis kun Mikelon kaj ankaŭ Eduardo la grupon Esperanto en Apulio, Esperanto-Defio en 2012, mi pensas. Mi esperantiĝis, kiam Pierre Caliari estis prezidento de IEJ, kaj Brunetta estis ministro, kaj nuntempe ili estas la saman. Kaj, ja. Hazardaĵo. Ja. No, mi esperantiĝis, mi memoras, en oktobro 2011. Do, ne ankoraŭ 10 jaroj, sed mi estas preskaŭ. Tie, jes, preskaŭ. Kaj mi estis tre aktiva dum kelkaj jaroj, kaj poste, kiam la studojn komencis esti pli malfacilaj, mi komencis iomete koncentriĝi en tion, kaj kompreneble mi ne plu povis esti tro aktiva, sed mi ĉiukaze havas belegajn memoraĵojn, belegajn momentojn en Esperantujo, kaj mi estas tre feliĉa de paroli denove iomete en Esperanto kaj kun mi longaj amikoj Michele kaj Edo. Bonege. Kaj Michele estis mia majstro, unua majstro en Esperantujo. Brave. Kaj vi ne diris gravan detalon, vi devenas el Barletta. Jes. Kaj jes. Vi estis la plej juna prezidanto de loka grupo, laŭ mia memoro. Jes. Tutmonde eĉ, verŝajne. Mi, fakte, no, tio mi ne scias, mi ne povas esti certa, povas esti, fakte. Sed, jen, mi daŭre estis la plej junula en multege da ejoj ni iris kun Michele, kaj en IEJ, en TEJ. Fakte, mi memoras, ke mi ankaŭ estis en organizo, kiu nomiĝas, mi ne scias, ĉu ekzistas ankoraŭ, Eŭropa Esperanta Unio, kie ĉiuj, kaj estas kiel ombrela organizo de naciaj maljunulaj asocioj, kaj tie mi klare memoras, ke mi estis la nura homo, kiu ne havis blankaj haroj. Naŭ mi ne havas haroj en ĝenerale, sed estas alia problemo. Do, Michele, ni aŭdu ion pri vi. Do, mi estas Michele, kaj mi estas el Casarano, do provinco de Lecce. Kaze, do, suda, tre suda Italujo, kaj mi naskiĝis tie kaj vivis tie ĝis kiam mi iris al universitato, kaj tie mi estas nun en Torino, mi celas ne la universitato, bonŝance. Dum mia studperiodo mi havis plurajn rolojn en Esperanta medio, do komence mi esperantiĝis pli-malpli en 2019, aŭ pli bone mi lernis Esperanton en 2019, ne, 2009, kaj esperantiĝis efektive post 2 jaroj, do 2011, kiam mi partoprenis en mia prima Esperanta aranĝo ĉi tie en Italujo, kaj ekde tie mi ĉiam estis dum pluraj jaroj en la estraro de Itala Esperanto-Junularo en pluraj roloj, inter kiuj ankaŭ la prezidanto. Dume mi estis ĉefa organizanto de pluraj edicioj de IJF, Itala Junulara Festivalo, mi estis komitatano de TEJO, kaj mi ankaŭ estis en la loka grupo de Torino kaj malpli ĉeestis en la Apuluja grupo, tamen mi estis membro. Ĉi-momente, ekde kelkaj jaroj, mi ne plu aktivas en Esperantujo, sed mi daŭre havas kontaktojn. La ĉefa problemo estas, ke mi ekkomencis labori kaj do mi ekhavis multe pli da respondecoj de momento al momento. Bonege. Do, vi menciis la IJF-on. Fakte mi nun scivolemas, ĉar ni ankaŭ priparolu pri la IJF en Ostuni, ĉu ne? Sed ĉu vi povus, ni diru, prezenti, kio estas ĝenerale la IJF? Do, la IJF estas la ĉefa aranĝo de Itala Esperanto-Junularo. Do, laŭ la kutima regulo de Esperantaj aranĝoj, almenaŭ laŭ la nacia vidpunkto aŭ de la naciaj organizoj, ĉiujare IJF okazas en la malsama regiono, por ke la gastoj povus vidi la tutan Italujon kaj ne nur la plej facile atingeblaj, mi dirus, lokoj. Do, unu jaro povas esti en Norda Italujo kaj la posta en la suda aŭ ankaŭ en la insuloj, ĉar ankaŭ tio okazis. Ktp. Kaj la aranĝo estas kompreneble junulara aranĝo, do estas dediĉita kaj ne rezervita al junuloj laŭ la regulo de IEJ. Do, se mi bone memoras, estas ĝis 35 jaroj oni estas konsideritaj junuloj. Do, kaj mi, kaj ankaŭ verŝajne vi, Eduardo, estas ankoraŭ adaptaj. Jes. Kaj kiam vi, interalie vi, decidis okazigi la junularan festivalon en Apulio, ĉu jam ekzistis fakte la Apulia Esperanto-Grupo? Ne. Ne kiam ni decidis. La aferoj okazis preskaŭ samtempe kaj tute senrilate. Do vi ne konsciis unu pri la alia, aŭ pri la intenco de la Itala Junularo okazigi la festivalon en Apulio. Estis hazardo. Tute hazardo. Jes, kaj preskaŭ samtempa, do tio estas la ĉefa interesa parto. Walter, tiam mi ankoraŭ uzis sociajn retojn, kaj do per Facebook mi vidis, ke fakte naskiĝis grupo en Apulujo, do en Barletta. Kaj de tie, per tiu mi kontaktis Walter, kaj tute hazarde, post kelkaj tagoj ni havis la konfirmon, ke la festivalejo estis en Ostuni. Do, tre bone ligita al Barletta. Kaj tio estis mia unua Esperanto-evento. Do, preskaŭ. Tuja evento. Mi estis 17-a. Ah, jes, do. Do, vi estis 17-jaraĝa kaj fakte, kiel funkcias malfermi Esperanto-grupon? Kvazaŭ, kio estis via ideo kaj ĉu vi faris tion sola? No, mi startigis la ideon kaj la projekton solan, sed mi ankaŭ trovis aliajn miaj amikoj, kiu volis partopreni en tia projekto, kaj ni estis, mi ne memoras plu, kvin aŭ ses. Komence ni estis, like, tri, kvar, sed poste ni devenis, jes, sis, sep, ok, ne plus. Kaj en tiu tempo vi estis lernejano, ĉu ne? Mi estis lernejano, jes, mi studis ĉe liceo. Kaj vi konvinkis amikojn simple, vi varbis, kaj, jes, ĉu ni faru Esperanto-grupon? Kompreneble ili kaj mi ne vere parolis Esperanton, ĉar mi studis Esperanton kelkaj-monate antaŭ tio, sed kompreneble mi neniam praktikigis tion vere. Do mi studis, sed mi ne vere parolis. Do estis grupo de esperantistoj, kiuj ne vere tro parolis Esperanton. Kio povas ŝajni iomete stranga, sed tio... Eĉ ne tro, mi dirus. Mi pensas, ke ekzistas tiaj grupoj. Jes. Kaj mi pensas, ke estas ankaŭ bona iomete paroli pri Esperanto kaj ne nur en Esperanto, kiam ni varbas aŭ kiam ni konigas kun aliaj homoj, potencialaj novuloj. Kaj estis iomete farita el juneco. Do ni ne havis sperton kaj mi simple volis fari ĝin, kaj ni faris ĝin. Kaj poste mi partoprenis en IJF-on en Ostuni, kaj mi pensas, ke tio estis unu el la unuaj fojoj mi faris ion sen miaj gepatroj, fakte, ĉar mi estis 17-a, do aparte la vojaĝoj en lernejo, mi ne havis vere grandajn spertojn. Internaciecoj. Ekzakte. Do tio vere, vere ŝanĝis, eble ne, kiel Michele diris, mian karakteron, sed ĝi, kompreneble, IJF en Ostuni kaj la tutan sperton je IJ ŝanĝis iomete ĉion mia emo en internacieco kaj Eŭropo kaj ktp. Kaj Esperanto en ĝenerale kaj mondo. Fakte mi daŭre pensas, ke se mi komencis emi pri Eŭropo kaj kiam mi komencis juron en internacia kaj eŭropa juron, mi ankoraŭ devas ĝin al Esperanton kaj Esperanta spertojn mi havis. Do mi ne plu estas aktiva, sed Esperanto ĉiam estas en mia emo, kiam mi laboras ankaŭ. Vi ne plu aktivas por Esperanto, sed Esperanto aktivas en vi, ĉu ne? Eblas diri. Mi ne plu aktivas kiel esperantisto en esperantista asocio, sed Esperanto estas ĉiam mia, kiel diri, origino kiel eŭropema. Rilate al la festivalo en Ostuni, tio okazis en 2013, ĉu ne? Kaj mi volis demandi al Michele iomete, jes, ni komprenas, ke la Itala Junularo klopodas okazigi la festivalon jen en la nordo, jen en la sudo, ĉu ne, por kvazaŭ doni, kiel diri, nu, simple montri laŭeble diversajn lokojn, ĉu ne, al la publiko. Sed kie, kvazaŭ, kiu havis la ideon okazigi la IJF-on ĝuste en Ostuni aŭ en Apulio? Kaj kial oni decidis fine fari tion tie? Nu, konsideru, ke aranĝi Esperanta eventon estas sufiĉe malfacila laboro, ekde jam en la parto, en kiu oni devas trovi fakte la korektan lokon por okazigi ĝin. Ĉefe la unua problemo estas la kosto de la festivalejo, ĉar konsiderinte, ke estas internacia aranĝo, por junuloj, kaj junuloj kutime ne havas tiom multe da mono, kaj kutime ili venas ofte de landoj, kiuj estas malpli riĉaj ol Italio. Do, tio estas ja grava problemo. Kaj ege malpli riĉaj. Jes. Do, kiam oni ekorganizas eventon, ni ĉiam sendas retmesaĝojn al pluraj ejestroj kaj demandas al ili, ĉu la kostoj estas ĝustaj laŭ ili, se ni povas negociadi kaj ktp. Do, tio estas la unua obstaklo por trovi korektan festivalejon. En 2013, inter la multaj respondoj, kiujn ni ricevis, konsiderinte ankaŭ la fakto, ke ni havis multe da problemoj ankaŭ de la tempo, ĉar estis preskaŭ septembro kaj ni ankoraŭ ne havis tiam la lokon por la nova evento, la 2013-a edicio. Do, finfine respondis Apulujo, kiu ni povis negociadi iomete, kaj konsiderinte, ke mi estas apuliano, kaj do estis mia sonĝo okazigi tie io pri Esperanto, do estis la perfekta maniero por, kiel diri, trafigi kion mi bezonis kun kion mi deziris. Bonege. Kaj mi volus montri al vi. Ah, bonvolu. Pardonu. Mi pensas, ke ankaŭ elekti Ostuni estis vere kuraĝa afero, ĉar tio signifas inviti homoj el eksteraj landoj en parto de Italujo, kiu ne estas tute facile atingebla. Ma, fakte, tio estis la ĉefa impreso, kiu alfine altiris malmulte da homoj rilate al la aliaj aranĝoj, kiujn ni faris dum tiuj jaroj. Ĉefe ĉar homoj el eksteraj landoj ĉiam pensis, ke Apulujo estas tiom neatingebla kaj preskaŭ alia planedo, tio tute sen transportoj, sen flughavenoj. Konsideru, ke estas du internaciaj flughavenoj apud pli-malpli la festivalejo. Do, fakte, la problemo estis merkatiko, verŝajne. Do, ne, ĉefe ĉar en 2014, do la sekva jaro, kiam ni organizis la eventon en Sardujo, kiu estis insulo, ni multege varbis la fakto, ke estas tri flughavenoj, jes, flughavenoj estis facile atingeblaj, do multege da homoj partoprenis, ĉar ni koncentrigis la grandan parton de niaj efortoj en la atingebleco de la loko. Tio verŝajne estis la ĉefa problemo en 2013, ĉar ni ankoraŭ ne tiom spertis por diri, por varbi tiamaniere. Sed mi pensas, ke ajnokaze indis, ĉar malgraŭ tio, ke eble estis malmulte da homoj, ĉu ne, mi kredas, ke estis tre ĝuebla evento kaj certe la Esperanto-etoso vivis tie. Kaj fakte ĉi-rilate mi ŝatus ankaŭ montri kelkajn bildojn de la festivalo kaj petus vin eble komenti ilin. Kaj vi kaj Walter, se vi volas. Mi sentos denove juna. Do, mi ne scias, ĉu ili videblas. Jes, Interkona Vespero, kompreneble. Jes. Lucas Rocio. Jes. Ho, la festivalejo de ekstere. Do, aspektis pli bele ene ol ekstere, mi garantias. Kaj nomiĝis Villa della Speranza, ĉu ne? Do... Jes. Kiu tre rilatis al Esperanto. Ne estas mala ejo, ĉar ili estas for de la urbo, do vere trankvila kaj, ja. Estis agrabla. Por niaj eventoj, do. Tiu estas koncerto de Kim. Kompreneble. Ah, jes, tiu ĉi estis unu el la plej la miaj plej ŝatataj partoj de la programo, do la internacia gustumado. Fakte, jes, ni klarigu iomete por homoj, kiuj ne konas tiun ĉi tradicion, pri kio temas. Jes. Estas la unu el la ĉefaj partoj de la programo en preskaŭ ĉiuj Esperantaj Aranĝoj, dum kiu ĉiuj partoprenantoj alportas ion manĝeblan, kompreneble, el iu tipa manĝaĵo el la propra lando, kaj por ke ĉiuj homoj gustumu ĝin. Kelkfoje oni estas bonŝancaj, kelkfoje malpli, sed ĉiuokaze estas tre bela momento por konatigi alian kulturon, alian landon. Danco, koncerto. Ateljero. Kim. Ah, popoldancoj, jes. Estis, ke estis ateliero por biskvido, jes. El Ĉeĥa Respubliko. Ĉeĥujo. Ĉi aspektas iom militisteca, sed ĝi estis ekskurso al la gastiganta urbo, do Ostuni, kaj la ĉiĉerono estis nia Walter. Ne, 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 mi ne estis tie. Tie estis la meztaga. Bontaga, pardon. Ah, jes, ĝuste. Ĝuste. Mi estis tie, sed mi ne estis la gvidanto. Jes, tiu ĉi estas Alberobello, unu el miaj plej ŝatataj lokoj, unu el la plej famaj, kompreneble. Fakte, mi memoras pri tiu ĉi ekskurso, ke homoj amis tiom multe la lokon, ke ili perdiĝis apud la unua kurbo, kaj mi devis kapti kurante kaj kriante la tutan tempon. Do, kutima esperanta sperto. Jes, kaj ankaŭ indas diri, ke foje dum JF, kiu okazas en paska periodo, ĉiam la vetero sufiĉe aĉas, sed tiujare tute ne, kiel videblas. Ĉi tie estas Castel del Monte. Kaj ĉi tie estas Barletta. Barletta, jes, tuttaga ekskurso. Do, jes, kompreneble homoj ĉiam klopodas kafumi aŭ sidi kafejo por relaksiĝi momente. Kaj do, en Apulujo, ankaŭ por la apulianoj tiam, mi pensas, ke estis stranga vidaĵo vidi tiom diversaj, malsimilaj homoj en la sama loko. Ah, kaj jen fino. Belaj memoraĵoj. Jes, vere. Bonege. Mi tre amuziĝis kaj mi memoris, ke iu diris al mi: "Se vi survivis tion, vi pretas eniri estraron." Demando por aligiĝi estraro. Kaj kio estis la reago de la, ni diru, internaciaj esperantistoj? Ĉu ili ĝuis, ĉu estis apartaj laŭdoj rilate al la festivalo en Ostuni? Mi pensas, ke estis unu el la plej amataj iam ajn kaj unu el la plej agrable memorataj. Ankaŭ nepre jes, nepre jes. Ĉefe laŭ la kuirarta vidpunkto tute jes, ĉar la apuluja kuirarto dum tiu festivalo estis la plej bona iam ajn. Vero. Bonege. Do, mi pensas, ke ni parolis sufiĉe multe pri la festivalo. Mi pensas, ke eblis havi, ni diru, ian, ĉu ne, ideon pri ĝi, eĉ por homo, kiu ne partoprenis. Se ni volas rapide trairi ankoraŭ aliajn okazaĵojn, kiuj okazis en Apulio dum la lastaj jaroj. Fakte, ni diru, ne estas multo iasence por aldoni, ĉar tiuj ĉi estis la, nu, la festivalo, ĉefe la junulara festivalo estis la plej grava kaj impona, eĉ mi dirus, okazaĵo. Mi rapide mencios nur du, ni diru, okazaĵojn. Do, unu estis la Esperanto-tago, kiu fakte okazis du Esperanto-tagoj, unu en Bari kaj unu en Barletta, ĉu ne, Walter? Jes, la unua estis en Barletta, 2013, la mema somero de la festivalo en Ostuni. Kaj la dua, mi pensas, la sekva jaro en Bari, ankaŭ en somero, kaj mi memoras, ke vi havis kelkajn amikoj, Eduardo, kaj jes, ni havis bela babilado dum la, ja, promenado en Bari. Kaj jes, mi ankaŭ memoras ĝin tre, tre bone. Kaj mi ne scias, ĉar ĉi tie alvenas ankaŭ mia universitato, kaj mi foriris Apulion. Do, post tion mi ne plu havas memoraĵojn en aktivado en Apulio por mi. Jes, mi pensas, ke ĝi estis, ni diru, la lasta granda okazaĵo, aŭ kiel diri, la lasta okazaĵo ĝenerale, ĉar kiel vi eblas vidi, ĉu ne, tiu ĉi estas foto el tiu ĉi evento, ĉu ne, do estis relative, kiel diri, malmultaj homoj, sed el, mi dirus, ke tamen el pluraj anguloj de Apulio. Mi ne certas, ĉu tiu ĉi estis en Bari. Mi dirus, tiu en Bari. Jes. Jes, kaj ankoraŭ, ni diru, por mencii ankoraŭ unu aferon, mi mem klopodis, ni diru, komenci Esperanto-kurson en Lecce. Tiu ĉi estis sperto sufiĉe, kiel diri, malsukcesa, ĉar kompreneble mi volis ŝalti, aŭ mi volis komenci ĝin, mi volis, ke ĝi okazu en publika loko kaj, kiel diri, inviti, ĉu ne, laŭeble, nu, ni diru, inviti, ĉu ne, kaj reklami kaj varbi pri ĝi. Bedaŭrinde mi ne sukcesis trovi publikan lokon, kaj tamen mi okazigis kelkajn Esperanto-lecionojn ĉe privata loĝejo. Do estis amikino, kiu simple disponigis sian loĝejon, kaj ni estis tre malgranda grupo, estis kvin homoj, ĉefe el Lecce. Kaj kvin homoj ne estas tro malgranda, fakte. Konsiderinte, ke vi faris tion sola. Jes. Tio okazis de novembro 2014 ĝis januaro 2015. Do, tio kaj malmulte, ankaŭ tio malmulte da tempo. 2014, 2015. Jes, estis nur unufoje semajne. Do ni renkontiĝadis unufoje semajne dum 2 horoj, pli-malpli. Kaj ni, ni diru, parolis pri Esperanto, ĉefe mi, ni diru, instruis, nun inter citiloj mi devas diri instrui, kompreneble mi neniam instruis ion ajn al iu ajn, sed mi improvizis, ĉu ne? Kompreneble Esperanto estas la plej facila lingvo de la mondo, do tio kompreneble estas avantaĝo. Sed ankaŭ estis kompreneble scivolemo de la homoj, do mi ankaŭ respondadis al demandoj, ĉu ne, kaj fakte, ekzemple, estus interese tiam konektiĝi ankaŭ kun vi, ĉu ne, kaj ke ili povu aŭdi, ni diru, spertojn, ĉu ne, de aliaj homoj. Sed, nu, estis tiel. Kaj mi pensas, ke tio vere estis la fino, iasence, ĝis nun, ĉar poste ne plu estis iu videbla, ĉu ne, Esperanto-okazaĵo en Apulio. Do ni vidos, kio okazos en la estonteco. Kaj eble, kiel diri, ni povus adiaŭi la publikon per tiu ĉi espero, ĉu ne, ke la espero estu pli esperanta. Ni vidos, kio okazos en la estonteco laŭ ankaŭ pli ĝenerala parolado. Konsiderinte ke Esperanto, kiu baziĝas sur sociaj interagoj inter homoj, ĉi-momente estas tre, tre forte vundita, mi dirus. Jes, do mi konsentas pri tio. Sed mi pensas ankaŭ, ke Interreton estas ankaŭ la lasta granda espero de Esperanto, do mi ankaŭ pensas, ke kvankam vundita, havas iom granda esperon en sukcesi fari ion per interreto, kie nun ĉiuj vivas fakte. Kaj do, mi pensas, ke povas esti okazo por, ja, kreskigi iomete ion. Estas iomete malfacila. Mi persone, kiel mi diris, mi estas tre koncentrita on studado, do estas tre malfacila por mi reveni al aktivado nun, sed kompreneble mi esperas, ke la movado povas organizi ion en la estonteco kaj repreni iomete la grandaj fastoj, kiu havis dum niaj tempoj. Ni vakciniĝu, do vakciniĝu por pli rapidigi la aferon. Bone. Bone. Do mi ĝisas la publikon kaj ĝis la venonta. Ĝis la venonta.